Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino avansa ba kandidatura Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o 2027. Partidu Demokrátiku liuhusi konvensaun partidu, sábadu semana kotuk iha Dili, deside Mariano Assanami Sabino ba kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Antes ne'e, PD lori figura rua ba konvensaun partidu, inklui Adriano Loromau Nascimento. Maibé, hafoin debate maka'as iha konvensaun PD kona-ba kritéria kandidatu, Adriano Loromau Nascimento retira an no suporta Assanami Sabino atu sai kandidatu Prezidente Repúblika. Nu'udar kuadru partidu, nu'udar ema PD, desizaun ne'e submete. Ohin, munisípiu balu de'it mak fó opiniaun de'it, ha'u hola desizaun tuir sira-nia hakarak. Sá tan maioria ida hanesan ne'e, kandidatu ida, ha'u-nia kandidatu. Prezidente Mariano Assanami kandidatu PD nian, ha'u sei apoiu. Mariano Assanami Sabino hateten, nu'udar prezidente sempre hamriik hodi fó apoiu ba kandidatu sira husi partidu PD nian atu sai prezidente ida jurídiku, sai prezidente ba povu Maubere, sai prezidente ba povu Aileba. Wainhira Kalohan hamriik, nia nu'udar sekretáriu jerál, mas nia mak ita-nia kandidatu. Nu'udar prezidente, ha'u sempre hamriik para fó apoiu ba nia. Ida-ne'e kultura ne'ebé ke Partidu Demokrátiku tenke halo nafatin ida-ne'e. I ita tenke iha soliditas, iha estrutura, iha militantes, i loke liman ba partidu, ba ema seluk para mai hamutuk ho ita. Kompañeiru sira, ha'u sei halo diskursu, ohin ha'u la halo diskursu. Ha'u la preparadu tanba imi vota mak ha'u foin preparadu para atu diskursu kona-ba saida mak ha'u atu halo ba nasaun, ba estadu. La'ós halo fali kampaña iha fali partidu laran de'it. Partidu ne'e ko'alia ona kona-ba estadu iha partidu laran. Tanba ne'e mak kakutak lubuk ida ne'ebé ko'alia ona ne'e, ida-ne'e sei ha'u sumariza, apresia ba matéria ne'ebé maka Loromau hasa'e, i Loromau mantein nafatin halo kampaña ida-ne'e ko'alia ba povu, votus ne'ebé maka ba Assanami sai prezidente karik, programa lubuk ida ne'ebé ke Loromau ohin ko'alia, Loromau sei hasoru para atu ko'alia nafatin katak ida-ne'e duni mak sei la'o. Munisípiu hotu-hotu ninia mehi, ninia hanoin, ba ida-ne'e ita tenke la'o. Liafuan ikus liu mak ne'e. Ita la'ós ba prezidente para atu goza hanesan prezidente seluk balu. Ita atu sai prezidente do povo. Atu halo mudansa. Atu kumpre Konstituisaun. Atu simplifika prezidente katak prezidente ba povu Maubere. Prezidente ba povu Aileba. I prezidente ba povu Timor-Leste. Atu proteje povu ho programa governasaun ne'ebé ke tenke dignifika povu ida-ne'e. Partidu Demokrátiku iha kompromisu atu iha prezidente simples, prezidente ba povu Maubere no povu Aileba. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.